Amagosa asibhozo kumaziko oluleko amabini kwiphondo laseNtshona Koloni afunyaniswe nentshulongwane yecorona. Iintolongo zeli zigcwele ziyaphuphuma kwaye kukho uloyiko lokuba inganwenwa ngokukhawuleza le ntsholongwane entolongweni. Agcwele yaphuphuma amaziko oluleko kweliphondo laseNtshona Koloni. Amagosa asibhozo afunyaniswe nentshulongwane yecorona kweliphondo akwiziko loluleko lasevostile nelaseSeries. We have checked, screened and tested all the close contacts. We've isolated and quarantined and separated people. We are awaiting additional results, but the people that has been in close contact has all been separated from others. So we believe that we are on top of the situation, but we wait for confirmation of additional care. Ukuzama ukuthintela ukosuleleka kwamabanjwa ngumba ophambili kwabasemagunyeni, ukanti lamaziko oluleko anegqiza lawo lezempilo elisebenzisana nabasemagunyeni kweliphondo. Health teams in each of the areas where there's a prison are working with our correctional service colleagues to look at all their processes and protocols for distancing and for hygiene and for cloth masks to make sure that everything that we can do in our power is to make sure that people are safe in prisons. Iphondo laseNtshona Koloni likwindawo yesibini ngenani labantu abanelentshólongwane lilandela iphondo laseGauteng. Uzokuthi gango kungabantu abafikelela ku836 abosulelekileyo kweliphondo kwaye kusweleke abantu abali15. Uninzi lwabantu abosulelekileyo kweliphondo bakwisixeko saseKapa befikelela ku680, abangama38 basesibhedlele ngelixa 13 lilele ngandletyananye kwigumbi labagula kakhulu esibhedlele.